Ní gá bheith ann a bheith agat le Roth Uisce a fheiceáil le gobar. Is féidir ceann beag a dhéanamh sa bhaile. Seo na rudaí a theastáil. Cipín í líreacháin. Clapín buidéil le Bhaile agus ceithre chlabín gan puill. Buidéil fleisteacha le puill iontu a rinne mé le sisúir. Sup agus brigún, gona glú. Tá bosca pleisteach tréhearcach agam an seo agus cruiscín uisce data agus sisúir. Agus tá mé réanis chun túsachar leis. Thaobh clabín amháin an ceann leis an bell, gear ceithre fuinte atá cóad óna chéile. Anis, gear gá cipín líreacháin ina gá le sisúir. Cur ceann isteach I ngach gearra sa chlabín. Anis, gra mé ceann na clabíní eile ag deireadh gach cipín le glú. Iad fad ag brathnú sa tróchéine. Tá mé chun roinnt glú a chur sa lór comma. Agus caithfidh mé rá ní réitíonn mise róháil leis an glú. Ach, tá sé seo ag teach le chéile. Seo é an Roth. Anis, gear buidéil pleisteach ina gá leat. Cur bór an buidéil isteach I mbun an buidéil. Leis an gob iompaithe síos. Seo an áit a chur mé an chéad fel. Cur sup isteach sa fel. Ní gá 8 centiméadar nó go a bhrú isteach. Fág an cuid eile an mhuith, agus gramig le glú é. Anis, gear an buidéil pleisteach eile ina gá leat. Bhí gá fel denta gom le sisúir, an seo. Díreach trasna óna chéile, I leat íochtúach an buidéil. Anis, gearmach písí móra ó gáthíomh eile an buidéil. Díreach trasna óna chéile. Becheart go mbeidh siad thart 3 cm ar lehéid. Is 2 cm ar irda. Tóg an Roth I do lámh agus cur brigún sa fel. Agus gramig le glú é. Cur an brigún isteach sa bhuidéil. Agus isteach tríd an dá fel. Tá mé chun an bosca mór a álanis. Cur an chéad bhuidéil leis an supán, taobh leis an bhuidéil eile. Tá muid géirí go mbeidh an sup os chun na glabíní. Gear písa an sup ónas nach múlaí sé an dara bhuidéil. Tá roinnt teastáile I gceist an seo. An bhfuil an sup os chun na glabíní inis? Ceapan gúil. Dúirt an tuisce isteach sa bhuidéil seo. Chuir an tuisce sús có fada leis an sup. Anis fáisc an sup ónas nach tucií an tuisce amachas. Cuine geirt ag lína an bhuidéil go dtí go mbeidh sé lán. Scaoil leis an sup. Sin tá sóidh an Roth Uisce I casa.